Dikarenakan ikan tak hauk, sedikit badai, jadi untuk kita mancing tidak bisa nengah-nengah, cukup di pinggiran kedalaman sekitaran 8 meter guys. Kita mencari atau memburu iwak mugrumu atau sedot-sedot guys. Pakai rel legendaris. Nah, kalau ini mampu guys. Kalau yang tarik-tarik iwak mesti tak mampu guys. Kasihan. Ayo, jangan tuh iwak mugrumu guys. Sini guys. Nah, terus kita ulur terus guys. Terus ke bawah guys. Terus nyampe guys. Terus masih belum guys. Ambil saja guys. Dan kalau nyampe udah dikencing, langsung kita rasakan. Dan ternyata udah mungkin guys. Mengenai mungkin ya. Karena suaranya ini guys langsung cemut. Apa cemut? Lari. Ini guys lagi guys. Ada ini guys. Langsung ganjat guys. Nah itu cutut lagi. Tuh. Kenapa Master Bocus kok selalu mengikuti kita guys? Allah Akbar. Kita turun lagi dan ternyata masih ini. Robbana ya Robbana. Barusan kita disiksa juga guys. Tinggal mau itu. Ampun sober aku disiksa. Aduh tuh betul ini. Padahal tuh betul. Itu iwa itu wis naik separuh. Biar dia awang lewong itu biar tenaganya habis. Dia tinggal mau. Santai itu. Bapak ini kayaknya marah ya ini. Berhubung dia marah kita entas on lawan gitu. Iya katanya gitu. Oh ikan silau men. Diseruput kopinya sedikit. Oh aduk langsung padang, nyawa pun lega guys. Kita lanjut guys. Oh iya guys, efek badai ini terlalu besar, tadi kita pindah ke pinggir, ada korban satu di depan, korban guys. Efek badai. Memang rel yang dari nenek moyang ini apa namanya? Oh aduh, gayam, gelap. Suka makan iwak gerumu-gerumu guys. Ini ternyata ini. Parung, cek. Silau men. Ada kacamata guys. Silau. Apa bahasanya? Mengedak itu. Sering gitu kalau kena sinar matahari. Dia berbunyi guys. Yang request durasi yang panjang ini guys, tak panjang no guys yo. No edit guys. Iya. Ini. Sampai bukan apa sih? Untuk angler kecil dikarenakan kena badai tadi tidak cukup. Dia udah tak mau tarik-tarik waktu kecil katanya guys. Malu-malu ini. Pakai lama guys. Enak kopi guys. Ya. Masih belum nyampe. Kita ulur lagi sampai ke bawah. Nyampe gitu. Aduh sedot nih. Ada ganjat ini. Oke. Ganjat. Jawaban jenis pemberian nenek moyang ini sangat baik guys.
mungkin kita panggil aja kirian ganjat atau pancing ganjat. Wah, ada ganjat. Kita bukan sengaja guys, cari iwak kayak gini guys. Memangnya harusnya mati dan iwak muter ke atas. Walaupun kita capek sambil bersandar di sini guys. Iya. Kita lempar lagi ke sana. Sama guys, sama. Mancing mau mancing juga guys. Ini teh. Begitu nyampe kita rasakan, kita angkat sedikit, kita turun lagi, dan ternyata dia mulai itu angkat sedikit, ada yang bagus turunnya guys. Dia paling ini. Aduh, kita ulur lagi sedikit. Kita memerasakan dan merenung sementara. Nah, itu biar aja, biar kita ulur terus. Semakin mendalam kita merenung, ya mau isi. Kacau. Dikarenakan dewa atau pawang atau segalanya malaikat, dewa boncos, pawang boncos, malaikat boncos, apalagi ya, semuanya itu selalu mengikuti kita. Dikarenakan satu, efek badai tak bisa. Dikarenakan dua, ada korban satu. Dikarenakan tiga, begitu tak mamut mancing. Oke guys, sekian dulu guys. Hai guys.